Kini hari baru jam 1.30, Bang. 1.30. 1.30 untuak buruan Purbi Jabar hari kini. Tapi suaro urang lah ndak ado tadanga, kayaknyo urang ko antah istirahat, ko antah pue kini. Baa carito kini kalau manuruik abang ko? Kalau manuruik abang ni, mungkin urang ko lah pasai. Soalnyo babi sabana banyak di siko, samo jo anak ayam. Ye, manggarayok teh. Manggarayok. Manggarayok. Mungkin urang ko lah pasai, jadi istirahat. Nan tukang cari masih jalan, lah latiah lo mungkin tukang cari kan. Tapi beko sore sekitar 3.30 mungkin bakaja baliak ko. Mungkin urang ko batanang-tanang lah tibo. Batanang-tanang ya. Batanang-tanang. Jadi itulah. Jadi kalau abang secara pribadi untuk buruan Puncak Sempor ko abang lah bara kali kamari, Bang? Sakali ko do. Sakali. Jadi kiro-kiro kalau ibarat kesan pertama tu, Bang, menggoda ndak kalau menurut secara abang pribadi? Kalau bantuak iklan tahun 80-an samo jo iklan Pagoda Pastiles. Arena sangat menggoda. Selanjutnya terserah Anda. Oh, selanjutnya terserah Anda, ya. Tahun 80 tu iklan tu kalua. Iya, iya. Inilah ndak ado lai dah. Berarti balaku di tahun 2023. Jadi putaran namanya, putaran kehidupan, putaran zaman. Putaran kehidupan. Jadi kawan-kawan, nama nan taranak ndak naiak, nama taranak kurang mau, termasuk ambo pribadi. Ya. Nah, ndak paralu lo sedih, wak. Karano bumi ko baputa, jan dicamehkan. Putaran. Nah. Kalau inyo sadang ka namuah tu, Bang? Kalau sadang ka namuah, baa kecek urang Padang di. Ado je jalan itu. Kadang-kadang mode-mode pinjaik manjadi sulo je, ndak? Ya, pinjaik manjadi sulo, pinjaik manjadi kapak, ya kan? Nah, jadi kan itu. Jadi kehidupan seperti itu lo lah, ya kan? Iya, iya. Kawan-kawan, nama nan taranak yang ndak amuah, jan bakacik ati. Jan bakacik ati, karano bumi baputa. Ya, kok ndak kini, bisuak. Jadi, kalau masih panjang jo umua, tetap silaturahmi. Selalu terjalin. Selalu terjalin, dan Puncak Sempur ko arena yang sangat menantang. Balun ado hari kini ko taranak yang tembus secara maksimal? Secara maksimal di Bukit Sempur ko. Berarti ko mungkin barangkali akan menjadi tantangan tersendiri untuk setiap tim yang ado di Pulau Jawa berarti, Bang? Betul nih, betul sekali. Jadi, mudah-mudahan lah pengurus, termasuk Abang sendiri? Ambo sendiri, mudah-mudahan kawan-kawan pengurus yang lain nanti akan mengadokan nanti iko baliak. Berarti ko dijadikan PR untuk ke depannya, ya, Bang, ya? Untuk ke depannya. Jadi ternak, apo ternak yang di Pulau Jawa, atau yang dari Sumbar? Dari Sumatera, buliah cubolah kamari. Batua, batua. Buliah dicuboan taranak tu. Jadi, kini ko untuk semi alek nan kini, hari kini ko, alun ado taranak yang maksimal yang naiak ka Bukit Sempur ko lai. Batua, batua. Jadi, kito harapkan kepada kawan-kawan nanti yang ado di Sumatera, kok ado ternak yang terbaik-terbaik, buliah dicuboan di Bukit Sempur ko. Mudah-mudahan, di event-event yang keberikutnya. Berikutnya, mudah-mudahan bisalah nyo mambalah Bukit Sempur ko, ya kan. Batua. Sebab di ujuangnyo, Bang, ado off-road pulo. Luar biasa nih. Mulai dari off-road sampai ka pamatang manari-nari. Manari, sampai panatang manyanyi-nyanyi, lengkap. Lengkap. Jadi persinyo lengkap. Kalau dicaliak pulo lo ka pamatang yang manari ko, Bang, mode anak ABG tamat SMA malenggok-lenggok. Malenggok, iya, malenggok pamatang ko. Malenggok-lenggok. Kiri jo kanan nyo mainkan. Taranak ke pun malenggok, ado nan ka kanan, ado nan ka kiri. Ndak malenggok-lenggok bana, agak tagang taranak lenggok. Agak tagang lenggok, ndak lunak mode urang dia. Iya. Lenggok tagang mode urang. Jadi taranak bakasih sayang tadi taraso kuah dinyo tadi. Taraso deh tadi, cuman tadi awak salah apo? Salah formasi. Salah formasi tadi, pelatih lain tadi kan. Jadi babuka taranak ampek, jadi kacau jadi. Sementaro tali ko tigo sapilin. Ya, tigo sapilin. Jadi salah anu, ndak lo disesalin tadi. Iya. Mungkin lah jalan lo. Lah jalan lo mode itu, mungkin lun untuak saat kini ko lun bisa ditaklukkan arena. Kembali lo ka carito tadi, kalau nan alun ka di kito tu, Bang, ado je jalan ka ambek susah. Ya. Jadi, baa kecek urang samo jo itu, kehidupan. Jadi kehidupan putaran tadi. Jadi, kalau lah tibo legaran dek awak ko, insyaallah. Banda ko di ateh bukik nyo turuik ye dek aia. Ah, batua ni. Ah, taranak 500 ribu, Bang, bisa manjadi 50 juta. Iyo. Nyo karano lah ka dinyo. Ya, jadi kalau lah tibo saat itu, Ndi, ya, nyo ndak bisa, ndak tapacikan deh dah. Ndak tapacikan deh. Apapun itu, jadi di segala hal, di segala bidang, maupun baburu, maupun dengan kehidupan, maupun secara berkawan-kawan sosial, kalau nyo sadang naiak tu, ndak ado terbendung, ndak bisa. Iyolah, samo de bungo kambang je mah, Bang. Harum semerbak itu inti.